Majelis Haul Datu Taniran rahimakumullah. Ulun mohon maaf karena diminta untuk bapandir di sini, walaupun sebenarnya ulun mengakui bahwa lebih banyak-banyak di sini para ulama yang lebih berhak daripada ulun. Sekali lagi ulun memohon maaf, mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ini bermanfaat dan menjadi keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ulun pernah ditakuni oleh salah seorang kawan, "Pian tahulah jar kanapa maka datu kita itu bergelar Sa'duddin?" Itu ada pertanyaannya kaya itu. Jawaban ulun, ya kada tahu sabujurannya kaya itu. Cuma ada ulun ingatan, kalau ulun kada salah mulai lagi halus kan ulun nah. Ai, hadir aja di haulan, bahkan mulai kai kan giliran tunggu di sini, ada sewaktu-waktu umpat tarus ulun di sini. Jadi mulai halus ya sudah akrab dengan Taniran. Dan bahkan ulun pernah parak lamas di Sungai Taniran. Umpat mandi kada bisa bakunyung, jakanya kada kai manajuni. Nah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu masih umur, nah, salajur mancari kijing, mancari anu situ, itu sejarah bahari tah, mancari bigi gatah di situ tah. Nang larut-larut tah. Cuma ujar ulun, seingat ulun lagi halus kaya itu tu lah, datu kita itu ngaran sidin Sa'duddin, gelar Muhammad Tayyib, itu seingat ulun. Jadi bukan Muhammad Tayyib begelar Sa'duddin, kaya itu, itu parasa ulun. Wallahu alam, boleh jadi ulun salah. Cuma ulun pernah mancek lawan nih di belakang ulun Kanda Haji Muhammad Haji Halim. Kaya apa menurut pian kalian? Parasaku ja Ka Halim sama. Seingat aku Sa'duddin jua ngaran sidin, gelar Muhammad Tayyib, kaya itu tu lah. Cuma wallahu alam, kada jadi masalah ya kalau lah. Jadi antah Sa'duddin, antah Muhammad Tayyib, cuma kaya itulah nang mana nang ngaran asli, nang mana nang jadi gelar sidin. Ada kemungkinan lah ini, ada kemungkinan. Ini di antara kebiasaan. Ayo, ayo, pada, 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 pada. Ya, ulun tarusakan lagi lah, lagi lah. Ini analisa banar aja nih lah, sambil kita santai-santai aja nih lah. Jadi ulun ini kada handak nang serius, Pak, anunya, tausiahnya nih, supan ulun di hadapan para ulama habaib. Ada kemungkinan nih, salah satu budaya urang kita lah, budaya urang kita apabila ka Mekah, itu di Mekah batasmiyah baasa. Itu kebiasaan jua. Jadi ulun pengalaman mana. Jadi sebagai contoh misalnya lah Datu Kalampayan itu kan ngaran sidin Said Ja'far. Itu kemungkinan besar waktu di Makkah lah sidin baganti ngaran Muhammad Arsyad. Kemungkinan. Jadi kemungkinan besar jua datu kita ini ngaran sidin memang Sa'duddin. Di Makkah lah bangaran Muhammad Tayyib. Kanapa maka kaya itu? Ini pengalaman ulun, ulun tahun tadi 2016 ulun ka Makkah bahaji di kloter Kandangan mana. Itu banyak jamaah kita itu nang handak batasmiyah baasa. Kaya itu. Nah, apalagi waktu itu kawan ulun Guru Samsudin ngarannya urang Nagara itu mangisahakan fadilat atau keutamaan urang nang ngarannya babuat Muhammad. Dikisahakan itu waktu itu kami ada tausiah pagi-pagi tuntung basubuh di palataran Masjid Nabawi. Jadi lalu bakisah tentang Rasulullah kan kubah hijau di hadapan kita sambil melihat gitu. Nah, lalu bakisah tentang Rasulullah, lalu sidin mengisahkan untungnya urang nang bangaran Muhammad macam-macam kena dapat syafaat Nabi, pandahuluan dibangkit di kubur macam-macam. Lalu jamaah amun kaya itu guru aja tambahiakan ngaran ulun Muhammad. Nah, balaluan aja timbul kaya itu dah. Walhasil lalu basusunlah di situ nang handak minta tambahiakan nang mana balum bangaran Muhammad atau Ahmad lalu babaris di hadapan. Jadi jar ulun amunnya kaya ini nang pamulaan ku tasmiah ini nang tukang ceramah nang mamadahakan bagus nih ngaran saurang gin kada babuat Muhammad jua. Nah, lalu sejak itu ulun ngarani itu jadi pamulaan ulun tasmiahi, sammaituka bima sammakallah Muhammad Samsudin. Nah, itu kena tuh guru nang di Nagara itu betambah Muhammad. Imbah itu pian labih dari satangah kloter. Nah, ini ulun handak mamadahakan lawan pian. Jadi kalau kloter tuh 300 itu hampir 200 nang betasmiah hari itu. Jakanya ada MURI jar ulun ini tercatat rekor tasmiah ini nih untuk se-Indonesia. Uma bilang babuihan muntung pian manasmiah itu nah. Jadi tinggalnya menyambat ngarannya aja, nah ngaran ulun ini tambahi Muhammad, nah sampai tambahi Ahmad. Nah, jadi mungkin dari ngaran, dari kisah nang kaya itu tadi lah, urang-urang kita nih katuju baubah ngaran bila sudah ka Makkah, terutama tadi misalnya ya nang ngarannya belum Muhammad bertambah Muhammad, atau kadang-kadang ngarannya kada kakaruan dirubah lawan nang tabagus gitu. Ada di daerah ulun situ, di daerah Kapuh sekitarnya itu ngaran sidin satu. Nah, imbah itu naik ka Makkah, naik haji ka Makkah diubah Arab ja jadi Haji Wahid. Asa harat banar parasa sidin, padahal sama aja, Bib lah. Sama aja. Ya, aku ya ampih Haji Satu, Haji Wahid pulang wahini sama aja, satu bahasa Arabnya benar ya berubah. Datu Taniran tadi alhamdulillah kita sudah mendangarakan manakib sidin lah. Dari lima bersaudara, anak daripada Datu Muhammad As'ad. Nah, Muhammad As'ad ini anak Syarifah, Syarifah anak daripada Datu Kalampayan. Anak bungsu lah Datu Taniran ini nang bangaran Sa'duddin tadi tu anak bungsu daripada lima bersaudara. Daripada lima nang luar biasa ini, alhamdulillah. Kalau ujar guru bahari tu lah, anak Datu Kalampayan itu wali barataan, alim barataan, wali barataan, bahkan sampai ka cucu. Cuma buyutnya aja nang sabahagian ada nang alim, ada nang kada kaytu tah. Dan ini salah satu buyut sebenarnya, buyut daripada, cuma termasuk nang luar biasa. Makanya tadi disebut itu di dalam manakibnya itu orang nang alim ilmu syariat dan ilmu hakikat. Jadi Datu Kalampayan adalah salah satu daripada wali Allah Ta'ala, kita kada ragu-ragu lagi itu. Sidin di antaranya mengaji lawan Datu, lawan Syekh Muhammad Arsyad. Kemudian mengaji pulang lawan Abah, yaitu Muhammad As'ad. Muhammad As'ad itu adalah murid pertama lah daripada Datu Kalampayan sesudah bulik dari Mekah. Jadi murid utama sidin nang pertama anak sidin saurang Syarifah, itu bibinian, kemudian cucu pertama Muhammad As'ad. Dan sampai nang berdua ini jadi pembantu sidin. Jadi ujar guru bahari ulun ingat bilanya nang bibinian itu dilajari sambahyang, bawudu, macam-macam itu Datu Syarifah. Kalau nang lalakian itu nang melajari Muhammad As'ad. Nah, jadi ini alim luar biasa, hafal Quran, Datu Muhammad As'ad ini sampai jadi mufti pertama di Kerajaan Banjar. Muhammad As'ad. Lalu anak-anak sidin, nah ini jadi ulama-ulama besar berdakwah di mana-mana. Ini untuk supaya sedikit perkenalan lah. Anak nang pertama Abu Talha. Abu Talha ini disuruh berdakwah di Pagatan. Itu kisah asalnya. Abu Talha itu dakwahnya di Pagatan. Kemudian nang kedua Abu Hamid. Abu Hamid itu dakwahnya di Pontianak. Nah, gitu. Cuma permasalahannya kayak ini. Nah, sementara jadi dua sudahlah. Kemudian nang ketiga, anak ketiga Ahmad. Datu Ahmad ini disuruh di Balimau. Jadi tiga orang ini dahulu kisahnya nih. Ini nang panuhanya bertiga. Nomor empat itu Muhammad Arsyad. Muhammad Arsyad ini bediam di Martapura, asalnya gitu, asalnya di Martapura. Inilah nang bakawan lawan Datu Sa'duddin. Cuma pada satu hari Muhammad Arsyad ini mailangi kakak di Pagatan, lalu garing, lalu meninggal di Pagatan. Jadi dikuburkan di Pagatan. Nah, kayak itu. Adapun Abu Talha nang bediam di Pagatan itu pada satu hari berdakwah ke Tenggarong. Garing, lalu meninggal, dikubur di Tenggarong. Jadi tahurup-hurup kayak itu, jadi bukan itu orang Tenggarong, kada. Nang di Tenggarong itu orang Pagatan, nang di Pagatan itu orang Martapura. Nah, kayak itu. Nang di Pontianak itu pada satu hari itu hendak ziarah ke Kalampayan. Lalu Pontianak tuh kadada jalur kapal ke Banjarmasin tuh kadada, nang ada jalurnya Pontianak Surabaya, Surabaya Banjarmasin. Jadi lalu dari Pontianak itu ke Surabaya, dari Surabaya ke Banjarmasin inilah nang ada angin ribut lalu terdampar di Ujung Pandaran Sampit. Nah, lalu garing, lalu meninggal di Sampit. Jadi itu bukan orang Sampit, bukan orang Ujung Pandaran, tetapi orang Pontianak sebenarnya. Nah, kaya itu kisahnya. Nah, kaya itu kisah kakak-kakak sidin. Nah, lalu kaya itulah tadi, ini nang paling anum lagi waktu itu, sekitar kurang lebih tuh umur 25 tahun. Akhirnya atas perintah abah sidin, nah, yaitu Mufti Muhammad As'ad, lalu disuruh sekolah ke Mekah. Waktu itu Datu masih hidup. Nah, itu pulang kauntungannya karena Datu Kalampayan itu umur sidin 105 tahun. Jadi sampai batamuan lawan buyut dan seterusnya, mungkin ke bawah lagi sampat dididik. Nah, cuma mungkin untuk menambah pengalaman kaytu tuh. Jadi walaupun sebenarnya nang Datu As'ad alimnya luar biasa, kemudian datunya sama sekali abah sidin alim, datu alim kaytu, tapi tetap disuruh untuk mengambil berkat. Karena di zaman itu di Makkah itu takumpulan lah ulama-ulama besar, wali-wali Allah Ta'ala. Nah, lalu tulaklah ke Makkah ketika sidin berumur 25 tahun. Nah, di Mekah itu sampai kurang lebih 10 tahun. Nah, kurang lebih 8 tahun di Mekah itu mendengar berita bahwasanya Datu Kalampayan itu meninggal. Jadi sidin kada sampat batamuan lawan Datu Kalampayan meninggalnya. Nah, cuma sampat tadi mengaji sampai umur 25 tahun itu lawan Datu Kalampayan, lawan abah sidin Muhammad As'ad. Nah, cuma waktu di Mekah lah meninggal. Jadi cuma 2 tahun kemudian sesudah itu, jadi Datu Kalampayan itu meninggalnya tahun 1274 kalau kada salah, ya lah. Nah, 94 kah? Walhasil 97 kada itulah, 1297 kalau kada salah. Nah, lalu 2 tahun kemudian kaytu nah, 2 tahun kemudian sidin bulik. 2 tahun sesudah wafat Datu Kalampayan. Nah, cuma pada saat itulah tadi itulah orang Taniran itu datang. Jadi di antara nang ajaib itulah, nang pertama ulun pikirakan, kanapa maka orang Taniran itu tabuka hati kaya itu tuh lah. Itu luar biasa, itu taufik hidayah Allah. Itu luar biasa, kita sampai tapikir kita yuk mencari guru, mencari ulama itu ke Martapura. Nang gasan melajari kita nang di banua, karena kan suasana bahari lain lawan keadaan kita wayah ini. Antara dua aja kalau handak menuntut ilmu, kita nang merantau ke tempat di mana ada orang alim atau orang alim ditarik ke banua kita. Nah, itu tuh karena kesulitan apa ngarannya, kesulitan transportasi kan kada mudah kaya wayah ini. Ada wayah ini kita nyaman aja handak mengaji ke Martapura pulang bulik biasa aja. Nah, tetapi kalau zaman dahulu kada kawa, perjalanannya aja mungkin zaman itu berjalan batis, nah, atau paling-paling tadi pakai jukung, pakai perahu. Nah, cuma itu pertama salah satu daripada luar biasa bagi ulun taufik hidayah Allah. Adapun ulama-ulama kita nang kaya mangaji-mangaji tadi, ini bang mungkin jadi pelajaran kalawan kita lah. Kita sekarang ini banyak aja orang mengaji-mengaji, santri-santri banyak aja. Cuma apa perbedaan nang pokok atau nang menonjol nang kita lihat nang banyak? Berkat kurang. Ulun melihat gitu, santri-santri banyak aja, tetapi napa bedanya lawan orang-orang bahari? Kita merasakan berkat itu kada sebesar orang bahari, rasanya banyak mengaji sudah kaya itu tuntung. Kita ilmunya itu kurang, kenapa maka kurang berkatnya ini terasa? Ulun telah memperhatiakan tadi. Misalnya aja kita ambil contoh kada usah jauh-jauh, Datu Taniran kita ini aja, nah kenapa maka sidin demikian beberkat kaya itu lah sampai kena dirasakan oleh anak-anak cucu sidin sampai oleh masyarakat sidin. Mungkin paling utama itu penyebab beberkat ilmu itu karena ilmu itu beberkat ketika ilmu itu ada nur, ada cahaya yang lah menerangi hati, bukan sekadar pengetahuan, bukan sekadar dirayah, bukan sekadar menambah wawasan berapa banyak hafalan kita, bukan itu. Itu nang di awal-awal nang pertama itu adalah bermula ketika menuntut ilmu itu dengan niat nang benar. Ikhlas itu penting mulai menuntut ilmu. Makanya ada kata-kata Imam Ghazali, "Talabnal ilma li ghairillah, fa aba ayyakuna illa lillah." Kami menuntut ilmu bukan karena Allah, tetapi ilmu itu menolak, tidak mau dia masuk ke dalam hati seseorang, kada ada cahayanya apa-apa kecuali harus karena Allah. Jadi ini penting kena pelajaran gasan kita. Nah, lalu niat nang ikhlas itu ada dua macam pulang sepengetahuan ulun. Ada sekadar kita ini melaksanakan perintah guru kita. Ketika kita disuruh guru, ini disuruh datu, kaya itu aja Datu Taniran nih disuruh oleh Datu Kalampayan, ikam tuh hai tulak ka Anang lah kalau di Martapura lah. Kagaknya kita orang Kandangan lah. Ikam tuh hai tulak ke Makkah mengaji situ lawan si anu, si anu, si anu kena datangi. Itu berangkat kayak itu, itu kada perlu berniat, sudah ikhlas. Kenapa? Karena nawaitu talabal ilmi ala niyati jaddi. Selesai aja sudah. Itu nang paling mantap sudah kayak itu. Jadi ini nang kalau kita jadi orang berberkat ya, inya napa ujar guru, suruhan guru, sakulahnya marga disuruh abah, disuruh kai, disuruh anu. Ada wahini kan kakanakannya kahandak saurang, kan makanya sakulah sini, kada, ulun handak ke sakulah sini. Ketika kita sudah kayak itu aja, kita ini belum tahu niat lagi napa. Bahkan karena kita kada alim, banyak banar kita salah niat, kita geritik di hati itu aja nang jadi handak ke sakulah sini tuh. Dari mana geritik itu kita kada tahu. Ujar Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, di dalam kitab Minhajul Abidin, geritik di hati manusia itu ada tiga macam. Bisa berasal dari syaitan, bisa berasal dari nafsu, bisa berasal dari malaikat, bisa berasal dari Allah. Kita kada kawa membedakan sudah. Dan kebanyakan nafsu kita masih nang belum alim ini ammaratun bisu, belum mujahadah, belum riyadhah napa-apa. Kebanyakan bilanya nang kada pernah itu amun kada dari syaitan, dari nafsu. Lalu dari situlah sampai kita menuntut ilmu tuh sudah kada pernah lillahi ta'ala, karena nang jadi kita handak ke sini, nah, ada tuh motivasi-motivasi nang dimasukakan syaitan. Di situ penyebab kita kada beberkat. Nah, jadi bukan kita menyalahkan sakulahannya, bagus saja sudah masuk pesantren bagus, menuntut ilmu ke mana-mana bagus, cuma niatnya napa. Ini ulun sekadar mengingatakan, mudah-mudahan dengan kita mengingat supaya berkat itu jangan sampai terhenti, tamandak. Urang bahari beberkat, kenapa kita kada? Nah, jadi amunnya kita disuruh tadi, alhamdulillah sudah, abah menyuruh, kai menyuruh, itu kita umpat niat, niat kai aja, itu murabatah ngarannya. Paling hebat niat itu adalah niat murabatah, yaitu kaitakan niat kita dengan niat guru kita. Napa aja nang kita gawi, kita maadakan haul, napa biasa guru sudah bahaul, napa niatnya, terserah niat guru aja. Nah, kayak itu aja paling nyaman sudah. Liatakan ha bila kayak itu beberkat. Nah, tetapi kadang-kadang nang kaya ini tadi, nang kita saurang, bilanya kita saurang, nah ini contohnya bila sudah jadi guru, jadi anu tapaksa tak harus hati-hati dahulu, al-ajalah minasyaitan. Jangan tergesa-gesa bila ada pikiran, bila ada napa nggak inspirasi, ide macam-macam, hadang dahulu teliti ini dari mana. Nah, dari Allah kah, dari malaikat kah, dari nafsu kah, dari syaitan. Bila sudah bujur dari Allah atau dari malaikat tadi, nah tinggal bujurakan niat. Amun kaya itu, ini sudah Allah nang memberi isyarat lawan aku, memberi napa petunjuk lawan aku, memberi hidayah lawan aku, aku akan melaksanakan karena Allah. Bilanya sudah kaya itu, insya Allah berkat. Nah, cuma itu biasanya nang kaya itu tuh orang-orang nang jadi murabbi mursyid sudah kaya itu aja tuh, inya lawan Allah Ta'ala aja lagi tawajuh hatinya. Amunnya masih ragu-ragu, tawajuhlah lawan syekhnya, lawan murabbi mursyidnya. Mudah-mudahan ulun ini kada bapanjang-panjang, cuma mudah-mudahan ini sekadar. Kanapa maka datu kita babarkat luar biasa, ulun maharapakan mudah-mudahan terutama zuriat dan kerabat sidin itu berkat itu jangan sampai putus. Bahkan ini mudah-mudahan masyarakat kita ini mendapatkan berkahnya, apa-apa yang kita pelajari pada hari ini mudah-mudahan jadi pegangan hidup kita, amin rabbal alamin. Salah khilaf, sekali lagi ulun mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.